full totally able to do it. Diolch yn fawr, Jill. Dwi'n parhau efo'r arfer, arfer Christian. O'n i'n cael yn hentio mawr i ddewis gael, chi'n cofio? Fi'n anfil o'r bachan yn dysgu fi'n y ble. Ond, os chi chanu wedyn tra dyn ni'n cael paned as dyn ni. Dyn ni'n mynd i ganu can, mae reit hen, mae'n mynd yn ôl i'r 80au. Ond dyn ni wedi chanu yn y benesau sawl gwaith o blaen, ond nid ers mwyd 20 mlynedd yn siŵr. Felly, dwi'n gwybod newch chi'n cofio ac arfer goleuni meddiannol y tir. Nawr, mi chwarae trwyddi, mae'r pennill, a wedyn mae'r cytgan o wahanol, a wedyn, nawr ni fynd y syth i mewn unwaith. Ie, mae'n un i trwyddi. Teulu o bobl yn y benesau i danfoli i gannu'n moliant i ti ac i ddiolch i ti fod y frwydr yn ddwylo di. Da ni gyd ar blwydd yn stryglo weithiau, da ni'n stryglo o'n ffydd weithiau. Da ni'n stryglo i ddyw gwerthoedd teyrnas ddyw. Ond yn bod ni'n methu mi wyt ti ar blwydd yn codi ni ar yn tran, yn hannog ni yn blynau.
Ac wyt ti yn ennill y frwydr pan da ni'n syml yn troi yn plygu dy drystio di yn hytrach na trystio nerth yn hynny. Felly helpia ni bore yma wrth i ni daholi di agwedd. Wrth i ni wrando ar y gair yn cael ei agor. Wrth i ni blygu o'r ymlaen di. Helpia ni blosio at i wrando o'r newydd ar yr hyn mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. I blygu, i dderbyn, i fod yn agored i'r cwbl sydd gyda ti i'w gynnig i ni. Da ni'n cyflwyno'n hunain, cyflwyno'n gilydd i ti felly, yn enw ac yn hyddiant Iesu Grist. Amen. Diolch. Diolch i Jill am y coeddiadau, a diolch i Arfon a Rachel am yn harwain ni i addoli ac i feddwl dan ni'n presenoldeb y Duw mawr a rhyfeddol y bore yma, sydd yn llawn cariad bendigedig tuag ata ni yn Iesu Grist. Mae'n braf cael eich cwmni chi. Yn ystod yr wythnos, fe Arfon a fi yng Nghenhagled Undeb yr Annibynwyr yn y gwres mawr trymaidd. Oedd o dda bod ni wedi mynd oherwydd oedd yna air-conditioning yn y hotel. Felly dod allan oedd y peth ofnadwy ac oedd yr ffwrnais yn eich taro chi anhygoel. Da ni ddim yn mynd ar y trywydd bore yma, ond mae'n gwneud ni feddwl am yn gofal o greadigaeth Duw ac o'r newid sydd yn digwydd yn yr hinsawdd a bod ni fel dynoliaeth yn gyfrifol am hwnnw. A fyddai'n meddwl, da chi'n bod yn Genesis, bod Duw wedi dweud edrychwch ar ôl hwn. Edrychwch ar ôl byd natur yn eich dwylo chi. Ac felly mae'n rhan o'n ffydd ni i sefyll dros y greadigaeth a dweud arglwydd deiddo di ydi hwn. Mi wyt ti wedi rhoi o'n ffodd i ni. A mae'n bwysig yn bod ni yn gweithredu dros y pethau hyn. Dwi'n hollti'n sylwadau, da ni'n mynd at yr arf ola ond un heddiw, a bore dydd Sul nesaf, Duw a'i mynd, fyddwn ni'n edrych ar yr arf ola. Ac o'n i wedi dweud ar y dechrau, dwi'n mynd trwy hwn lingdi long. Dwi ddim yn mynd i rithro, oherwydd un o'r broblemau fi ydy bod fi'n rithro wrth siarad yn aml. A mae geiriau fi'n mynd yn sown cyn dod allan wedyn. A ni'n meddwl, hei, relax. Da chi'n cofio'r hysbyseb Galaxy na? Efo'r crwban a'r sgwarnog. Chi'n gwybod, da ni'n mynd nôl i'r 80au, 70au. Ac oedd yr gwningan y sgwarnog yn dweud wrth yr crwban oedd yn rhithro. Relax. Na i chwilio amdano yma fynd i Sul nesaf i weld o. A felly, na ni ddarllen pwt bach o Hebreaid, a dwi am ofyn i chi ddarllen hefo fi, mae yna 2 sleid. Ymunwch efo fi, mae neges Duw yn fyw ac yn cyflawni beth mae e'n dweud. Mae'n fwy miniog na'r un cleddyf ac yn treinio'n ddwfn o'n mewn i wahanu'r enaid a'r ysbryd, y cymalau a'r mer. Mae'n barnu beth da ni'n feddwl ac yn ei fwriadu. Does dim byd drwy'r greadigaeth gyfan yn gallu cuddio oddi wrth Dduw. Mae o'n gweld popeth yn glir, a dyma'r Dduw da ni yn gyd yn atebol iddo. Felly, gadewch i ni ddal ein gafael y beth da ni'n credu. Mae gynnon ni archoffeiriad gwych, Iesu mab Dduw sydd wedi mynd i mewn at Dduw i'r nefoedd. Ac mae'n archoffeiriad sy'n deall yn iawn mor wan ydyn ni. Mae wedi cael ei demtio yn union yr un fath â ni, ond heb bechu o gwbl. Felly, gadewch i ni glosio at orsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael, bydd yn trigarhau wrtho ni ac yn rhoi popeth sydd ei angen i ni pan mae angen help arno ni. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. A dyma'r gyfres mewn darlun
A da ni wedi gwisgo 5 o'r 6 yma dros yr wythnosau dwytha, oherwydd bod ni yn y frwydr dros deyrnas Dduw yn erbyn teyrnasoedd a grym drwg yn y byd ni. A da ni'n gweld hwnnw'n glir y dyddiau yma. Gwrebus am ein canol, llirig y breastplate am ein dwyfron, esgidiau efengyl tangnefedd, wedyn gwirionedd cyfiawnder, cyhoeddi'r newyddion da'n Iesu, tarian ffydd sydd yn diffodd seithau tanllyd yr un drwg, helmed iachawdwriaeth, be mae Iesu Grist wedi wneud drosta ni yn ei gariad, a'i fywyd, a'i groes, a'r atgyfodiad. A heddiw, da ni'n sefyll efo'r darian o'n blaenau a cleddyf yn ein llaw. Dwi'n pwysleisio bob tro nad brwydr lythrenol ydy hon, lle da ni'n lladd pobl sydd yn anghytuno hefo ni. Crefydd neu ffydd heddychlon dangnefeddus ydy'r ffydd Gristnogol, sydd yn brwydro hefo cyfiawnder, gwirionedd, newyddion da, ffydd. A y cleddyf, beth pwysig ydy, na gair Duw ydy'r cleddyf da ni'n ei ddefnyddio. Felly, da ni am fynd ar ôl hwnnw am ychydig funudau, cael gweddi a canu, a wedi bod nôl am 5 munud ar y diwedd i ystyried rhywbeth arall sydd yn gysylltiedig â'r cleddyf. Os gawn ni sleid nesaf, dyma adnod 17, Effesiaid 6, a dros y coffi ar ôl mynd adra, ewch i Effesiaid 6 i ddarllen y darn sydd yn sôn am holl arfau Duw. Bod Duw yn rhoi ffordd i ni frwydro dros deyrnas i gariad mewn byd sydd yn anghyfiawn ac yn greulon ac yn rhyfelgar. Am bod ni ymyddin yr arglwydd Iesu Grist. Felly'r adnod ydy, derbyniwch achubiaeth yn helmed ar eich pen, a newyddion da, sef cleddyf yr ysbryd yn arf yn eich llaw. A da ni am mynd ar y tywydd hwnnw am ychydig bach y bora yma. Da ni'n meddwl am y Rhufeiniaid a'r fyddin Rhufeinig, a mi oedden nhw wedi meistroli y grefft o'r ryfela yn llythrenol. Oedd peiriant militaraidd y Rhufeiniaid yn un o'r goreuon yn y byd am goncro cenhedloedd eraill am gyfnod o ganrifoedd. Ac mi oedd y milwyr yn cael eu hyfforddi yn fanwl sydd i amddiffyn sut i ryfela ac yn cael eu hyfforddi i ladd gelynion. Fel mae militariaeth a milwyr heddiw wrth gwrs yn cael hyfforddiant llawn gweitha'r modd. Mi oedd ganddyn nhw fwy nag un math o gleddyf. Mi oedd na rei cleddyfa hirion ganddyn nhw, ond hoff gleddyf y milwr Rhufeinig cyffredin oedd y cleddyf byr, Machaira oedd ei enw fo. Oedd yn ddau finiog, oedd na fin ar bob ochr i'r cleddyf, ac yna mi oedd y tu blaen yn cael ei siapio ar driongl miniog, oedd wrth gwrs yn galluogi chi i drywanu gelyn wrth ymladd law yn llaw hefo nhw. Sa'r cleddyf yn rhy hir, fysa fo ddim yn ffitio tu ôl i'r darian. Felly oedd hwn yn ddigon byr, mae yna lun yn y fan yma, fel i fod o tu ôl i'r darian, ac yna bod chi'n gallu trywanu gelynion yn rhwydd a'i anafu a'i lladd nhw. Mae Beibl Cymraeg newydd yn deud, Beibl.net yn deud, newyddion da Duw, sef cleddyf yr ysbryd yn arf yn ei llaw, ac yna Beibl Cymraeg newydd, derbyniodd helm iachawdwriaeth, yr ysbryd sef gair Duw. Rwan ta, y cleddyf ydy gair Duw. Dyma'r darn pwysig i'r adnod ynde, nid y cleddyf, symbol ydy hwnnw. Ond bod Duw yn defnyddio i air, i neges, i newyddion, fel rhywbeth da ni yn ei ddefnyddio yn y frwydr yn erbyn drygioni. Lles cymdeithas
mwyn arwain pobl i ffyr. A mae gair Duw yn y Beibl yn gallu amrywio ni arwyddocad. Os da chi'n mynd i Genesis 1, yn y dechreuad y creodd Duw y nefoedd a'r ddeiar oedd afluniaidd a gwag, a thwellwch ar wyneb y dyfnder. A dywedodd Duw. Felly mae gair Duw yn cael ei ddweud, a mae yna gread yn dod i fodolaeth. Beth bynnag ydy manylion y ffordd ddigwyddodd hynny. Felly mae gair Duw yn creu, mae gair Duw yn y fan ohono yn bwerus. A pan mae Duw yn siarad, mae pethau'n digwydd yn yr Hen Testament ac yn y Testament Newydd. Yna, yn y Testament Newydd, y disgrifiad da ni'n gael o Iesu Grist yn Ioan 1 ydy y gair. Yn y dechreuad, yr oedd y gair, a'r gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair. Felly yn y fan honno, mae Iesu Grist yn cael ei gyflwyno i ni fel gair Duw. Y logos tragwyddol ynddo. Ac felly, mae Iesu yn berson o gig a gwaed, yn dduw sydd wedi dod yn ddyn, ond hefyd yn neges Duw i ddynoliaeth. Felly mae Iesu'n air Duw, yn newyddion da Duw, a mae gair Duw yn newid pobl, yn newid agweddau, yn newid cymdeithas, ac felly mae yna rym ac awdurdod yn perthyn i air Duw ac i newyddion da Duw. A falle bod ni'n colli golwg ar hyn fel Cristnogion Cymru 2026, o ryw neges wan sydd ganddo ni am Iesu Grist. Gwrandwch, yn y newyddion da Cristnogol am gariad Duw yn Iesu Grist, mae yna rym, mae yna awdurdod, mae yna ddylanwad yn perthyn iddi, sydd yn newid pobl, sydd yn gallu newid cymdeithas, sydd yn gallu newid arweinyddion. A mae Paul, mae awdur yr Hebreaid yn sôn am hyn, yn pennod 4, ddaru ni ddarllen yndo. Mae neges Duw yn fyw ac yn cyflawni beth mae o'n ddweud. Mae o'n fwy miniog na'r un cleddyf ac yn treiddio'n ddwfn mewn i wahanu'r enaid ar ysbryd y cymalau a'r mer. Mae'n barnu beth da ni'n ei feddwl ac yn ei fwriadu. Does dim byd drwy'r greadigaeth gyfan yn gallu cuddio oddi wrth Duw. Mae'n gweld popeth yn glir, a dyma'r Duw da ni'n atebol iddo fo. Felly, mae yna rym yn air Duw, yn y newyddion da, i rannu Iesu Grist hefo cymuned ac hefo pobl. Oherwydd mae'r gair yn newid pobl. Mae Duw yn galw pobl i gredu ac i'w ddilyn. Falle bod chi wedi profi hyn yn ystod eich bywyd. Lle da chi wedi profi Duw yn siarad yn glir hefo chi ar y daith, a bod hynny wedi golygu bod chi'n gwneud penderfyniadau arbennig. Falle bod chi mewn sefyllfa neilltuol, a da chi'n chwilio am arweiniad, a bod chi'n darllen darn o'r Beibl, neu bod chi'n siarad, neu gweddio hefo Cristnogion, a da chi'n teimlo arweiniad yng ngair Duw, sydd yn fyw ac yn rymus. A mae neges Duw yn yr arglwydd Iesu yn gallu treiddio yn ddwfn i feddyliau, i enaid ac ysbryd person, gan i arwain nhw i gredu, gan newid i bywydau, o ffordd y byd i ffordd Duw, o fateroldeb i heilioni, o golledigaeth i gadwedigaeth. Ac mae'r arglwydd wedi ei roi y neges y gair yn ein dwylo ni. A dyma pam bod Paul yn disgrifio fo fel cleddyf, nid oherwydd bod o'n lladd neb, ond oherwydd bod o'n trywanu person i ddyfnder i enaid. Mae Duw yn siarad ac yn dysgu ac yn harwain. Rwan, dwi'n meddwl bod Paul yn sôn am rhywbeth reit arbennig yn y fan yma. Oherwydd, os ydw i'n deud gair Duw, am beth ydych chi'n feddwl yn syth bin? Am beth ydych chi'n feddwl?
y Beibl. Rwan ta, yn ôl yr arbenigwyr nath Paul sgwennu y llythyr yma o'r carchan yn Rhufain, tua'r flwyddyn 59 oed Crist, 29 mlynedd ar ôl i'r Iesu atgyfodi. Nath Efengyl Marc, Mathew, Luc gael ei ysgrifennu yn ystod y 60au. Oedd Efengyl Ioan yn hwyrach yn y ganrif gyntaf, mae'n sôn am y 90au pan ddaeth Efengyl Ioan. Felly, pan ysgrifennodd Paul hwn, doedd y Beibl ysgrifenedig ddim yn bodoli fel da ni yn ymwybodol ohono fo. Fe ddaeth yr llyfrau y Beibl yn ei cyfanrwydd at ei gilydd yn y ganrif wedyn, a Cristnogion yn penderfynu dan arweiniad yr Ysbryd Glân pa lythyrau a gefengyla i'w cynnwys a pa rhai i'w gwrthod. Ac yna dyma nhw'n dod ar canon at ei gilydd i'r hyn da ni yn ei adnabod fel y Beibl. Ond pan ysgrifennodd Paul hwn am y gair, doedd hwnnw ddim yn bodoli. Felly at be mae o'n cyfeirio? Mae'n cyfeirio at yr Hen Testament. Oedd hwnnw'n bodoli fel gair Duw, yr ysgrythur sanctaidd yr Iddewon, a mae hwnna'n cael ei gynnwys o fewn i Beibl y Cristnogion, oherwydd i fod o'n rhoi y cefndir a'r proffwydolaethau, a'r manylion am fwriad Duw ar gyfer ei bobl, a bod y Meseia yn mynd i ddod maes o law i'r ddaear yma. Felly, yn y cyd-destun yma, yn union, nid y Beibl mae Paul yn cyfeirio ato fo. Ond mae o'n cyfeirio at y neges y newyddion da oedd yr apostolion wedi bod yn dystion i ddysgeidiaeth yr Iesu, a yr hyn oedd nhw wedi brofi, a'r hyn oedd yr apostolion yn ddysgu i'r Cristnogion cynnar. A fod yr newyddion, y stori am Iesu Grist, yn rymus, yn effeithiol, oherwydd oedd miloedd o bobl yn dod i ffydd yn y cyfnod yma ar ôl y Pentecost. Oedd llawer o bobl yn cael eu taro gan yr Efengyl Gristnogol a chariad rhyfeddol Duw a gras a chyfiawnder. A mi oedd yn edrych yn mynd i'w calonna nhw ac oedden nhw'n dweud, dwi am ddilyn hwn. Dwi am roi fy mywyd i hwn. A mae hynny dal yn wir heddiw. Os da ni'n rhannu sylfaeni Cristnogaeth, bod na rym yno fo nad yda ni yn gwybod amdano fo. Bod na ddylanwad ynddo fo ar deulu a phobl wrth i ni sôn am Iesu a gweithredu gariad. Yn y rym yma. Peidiwch byth a teimlo'n wan a di-bwer fel Cristnogion. Mae ganddo ni air Duw sydd yn gleddyf yn ein dwylo. Yn ddiddorol mae Paul yn defnyddio gair gwahanol am y gair yn y darn yma. Sgynno ni'r tyd ar sleid nesaf. Dyma yn y gwreiddiol goed. Cai ten machairas tu pneumatos yr Ysbryd Glân o estyn rema theon. Diolch yn defnyddio'r gair logos yn y fan yma. Ond mae'n defnyddio'r gair rema am gair. So gennyn nhw ddau air am air yn iaith roi. Sef logos a rema. A dwi'n siŵr bod Arfon distudio hwn efo diddordeb mawr yn cyfieithu Beibl.net. Felly wrth gyflwyno y gair ferchleddyf, mae'n deud Gristnogion, mae'r newyddion am Iesu yn bwerus a mae angen i chi rannu fo. Ond wrth gwrs, mae o'n cynnwys y Beibl erbyn hyn. A ddown ni at hwnnw yn y munud. Ond, da ni am fynd at weddi, pynciau gweddi bore yma, os yna rhywbeth ar eich meddwl chi? O, gynnon ni ddau, Malcolm a Jill wedyn. Malcolm?
Daeargryn yn Venezuela, Jill daeargryn yn Venezuela. Rhywbeth arall, da ni isio cyflwyno i'r arglwydd sydd ar eich meddwl chi. Parchu'r greadigaeth, gofalu amdani. Un peth arall. Pidwch bod yn swil. Maen nhw gyd yn ddilys beth bynnag sy'n eich meddwl chi. Mawr neu bychan. Bydd weledigaeth gafodd ei rhannu wsos diwethaf yn yr Undeb. Ie. Yn ei gwireddu a bydd y gweithio dod yn berthnasol i'r dyn. Ie. Rhannu'r weledigaeth oedd yn yr Undeb. Gai gyfle i sôn am yr Undeb wythnos nesaf, fyddai'n rhoi adroddiad bach o be oedd y weledigaeth a be oedd wedi yn ysgogi ni o'r cyfarfodydd. Na dri pheth. Dra i gael y sleid nesaf. Nes i ofyn i Alun Ifan yn ffrind ni, beth oedd y prif ryfeloedd yn y byd heddiw neu'n 2026. A dyma fo yn rhoi trein i mi, oherwydd da ni'n clywed llai am Ukraine, da ni'n clywed chydig am Gaza, ond mi nath o'r map yma i fi, nid yn gwaith i ydi o, a da ni'n credu bob dim mae cyfrifiadur yn dweud wrtha ni. Mae yna gamgymeriadau, siŵr o fod. Wedyn, nath o roi chydig o nodiadau i mi ynglyn â be oedd y rhyfel, fel Congo, Gweriniaeth Ddemocrataidd Congo, ynde. Maen nhw'n chwarae pêl-droed yng nghwpan y byd ar y funud ydy. A dyma sydd yn digwydd yno, grwpiau arfog niferus yn y dwyrain, yn enwedig grŵp M23, brwydron dir ac adnoddau, miloedd wedi lladd a miliynau wedi dadleoli. Yna, yn y Yemen, mae'r rhyfel wedi bod yn digwydd ers blynyddoedd maith, rhyfel cartref rhwng y Houthis a Llywodraeth Yemen, gyda chefnogaeth allanol ar y ddwy ochr, pobl o'r tu allan yn ariannu, a'r gyfwng dyngarol un o'r gweithaf yn y byd. Ac felly mae wedi nodi 9 rhyfel yn y fan yma. O'n i'n gwybod bod yna rhyfel yn Kashmir, tensiynau arfog parhaus rhwng India a Pakistan dros Kashmir, ymosodiadau a saethu ar hyd y ffin. Felly pan da ni'n gweithio am heddwch, mae o hefyd yn sôn am gwrthdaro eraill pwysig ar y gwaelod. Nigeria, Boko Haram yn gwrthdaro, Burkina Faso, Mali, Ethiopia, Mozambique, De Sudan, a di'r cyfryngau ddim yn rhoi sylw i'r rhain. Rhyw ryfelodd bach di-nod iddyn nhw. Ond mae'r byd ni'n cael ei rwygo gan bobl arfog, milain, sydd am hawlio i ffordd trwy drais. A nid trais ydy ffordd Iesu Grist. Wedyn, testyn gweddi, a Venezuela, dyma fi gofyn cwestiwn am y daeargryn i'r AI. Da ni'n gweld Venezuela. Mae hwn wedi seilio ar wybodaeth 25 Mehefin pan ddigwyddodd y daeargryn. Effaith y daeargryn, pobl wedi effeithio, dros 1.5 miliwn o bobl wedi effeithio, difrod mawr i adeiladau, anafiadau o marwolaethau, dros 100 oedd o'n dweud ar y 25 o Fehefin. Mae dros 1,500 heddiw a 51,000 o bobl ar goll. Felly mae'r ystadegau yna mynd i gynyddu, a mae yna bobl yn marw bore yma o dan adfeilion adeiladau. A teulu yn gofidio a galaru am eu plant. Da chi'n gwybod, da ni'n byw mewn byd bregus iawn. Be sy'n cael ei wneud? Llywodraethau a sefydliadau lleol yn gweithio i achub pobl cymorth rhyngwladol wedi dechrau cyrraedd, ac mae angen cymorth parhaus i adeiladu, cartrefi ac ei adfer gwasanaethau.
Felly mae'n gweddia ni hefo'r bobl yma, hefo'r llywodraeth, hefo'r bobl ddewr sydd wedi mynd allan i'w helpu nhw dros bobl Venezuela eu hunan sydd wedi dychryn ac mewn sefyllfa ofnadwy. Felly dewch i ni blygu pen mewn gweddi. Dad Nefol, mae o'n fendigedig cael dod i daddoli di gyda'n gilydd. I dyfoliannu di mewn can, i fyfyrio arna ti, i ryfeddu at y cariad ac at dy deyrnas cyfiawn. Deled y deyrnas gwaneler dewyllus i'w gweddi ni yn gyson. Oherwydd pan da ni'n edrych ar y byd, da ni'n sylweddoli gymaint mae y byd a dynoliaeth angen ffordd newydd i fyw ac i feddwl ac i ymateb. Mae'r arglwydd Iesu wedi dangos i ni sut i wneud hynny drwy ymddygiad a'i gariad ymarferol, trwy ei eiriau sydd yn gleddyf i ni i'w ddefnyddio. Eiriau fel car yr arglwydd dy Dduw, ath holl galon, ath holl feddwl, ac ath holl nerth, a char dy gymydog fel ti dy hun. Ac yn y ddau orchymyn yma, mae holl gynnwys y cyfreithiau a'r deg orchymyn, a'r anogaeth i ni i ddilyn ac i fyddhau. Ac wrth i ni ddod at yn gilydd y bore yma, da ni'n cydnabod mai ti yw ein Duw. A da ni am dy garu di, a'n hadnoddau, a'n doniau, a'n hamser, a'n meddyliau, a'n geiriau. Fel yn bod ni yn ymateb i dy gariad yn Iesu Grist, y cariad rhyfeddol tuag at ddynoliaeth ansicr a cholledig. Dy fod ti hynny wedi trefnu ffordd i'n cadw ni. A da ni am i hynny fod yn fwy na oedfa unwaith yr wythnos. Da ni am hynny driddio, gleddyf dair driddio i'n calonnau ni, fel i fod o'n effeithio ar yn ymddygiad ni o ddydd i ddydd, wrth ymwneud â chymdogion, wrth ymwneud â'r anghennus, wrth ymwneud â theulu yn ystod yr wythnos hon. Car yr arglwydd dy Dduw a holl galon, a char dy gymydog, fel ti dy hun. Da ni'n caru'n hunan yn fawr iawn, yn amddiffyn yn hunan oddi wrth bob math o bethau, yn rhoi y gorau i ni yn hunan. Os felly, da ni fod i roi y gorau i'n cymdogion o bob math. A da ni am roi yn gweddia o yr hyn mae cynulleidfa Ebenezer wedi awgrymu yn awr. Da ni'n gweddio dros Venezuela a'r daeargryn dychrynllyd sydd wedi digwydd yno, dros y rhai sydd wedi colli anwyliaid, dros y bobl hynny heddiw sydd yn marw o dan yr adeiladau, dros y gwasanaethau brys, y llywodraeth, a llywodraethau eraill sydd yn mynd yno, ac y byddan nhw'n gallu arbed bywydau, gwella briw, ac amddiffyn y rhai hynny sydd mewn galar mawr. Am bod ni drwy ymateb yn caru yn cymydog fel ni ein hunain. Da ni'n gweddio hefyd dros yr hinsawdd yn y byd, wrth i ni wynebu y tywydd poeth yn ystod yr wythnos dwytha, yn sylweddoli yn bod ni fel dynoliaeth yn gyfrifol am lygru y greadigaeth, dy greadigaeth di, i'r fath raddau, fel i fod o yn newid y tywydd, yn newid gwres, yn dod â CO2, yn achosi i lefelau'r môr godi. Gwna ni yn gyfrifol at dy greadigaeth di, fel yn bod ni'n ei warchod o yn ofalus, yn gwella yr amgylchedd mwyn i dymheredd y byd ostwng, a bod y greadigaeth
yn cael ei hadnewyddu. Diolchwn i ti am gyfarfodydd undeb yr annibynwyr yn ystod yr wythnos diwethaf a'r anogaeth, a'r weledigaeth a gafwyd, yn bod ni fel Cristnogion yn berthnasol i'r cyfnod yr ydyn ni yn byw ynddo. Am bod ni fel eglwysi nid yn dal ati nes y bydd yn hachosion ni yn darfod, ond yn bod ni yn codi ar yn traed, yn ymateb yn egnïol i'r argyfwng ysbrydol ac yn tystio i'r newyddion da yn effeithiol yn Iesu Grist. Mi wyt ti wedi rhoi darfa pendant i ni, cyfiawnder a gwirionedd a newyddion da a ffydd a chlefydd da air i'w defnyddio. Gad i ni drwy'n geiriau a'n gweithredoedd gyhoeddi yr newyddion da, fel bod calonnau yn dod i ffydd a fel bod cymdeithas yn ymateb i ti dy hun. Fe cofion am yn teuluoedd, da ni'n cofio am yr henoed a'r rhai hynny sydd yn teimlo ôl y blynyddoedd arnyn nhw, gwarchod drostyn nhw, gwarchod dros aelodau Ebeneser sydd mewn bwth o hydran. Mae'r rhai o'n plith ni yn edrych ar ôl perthnasau hen ac bregus. Da ni diolch amdanyn nhw a rho'n nerth iddyn nhw i allu gweini ar y teulu. Mae'r rhai o'n plith yn sal. Mae'r rhai o'n pobl ifanc am plant angen gweddi, oherwydd fod y byd hwn yn byd dyrys. Bendithia tywys a goleia hwy. Yn enw Iesu Grist, a'n dysgodd i weddio gan dweud, ein tad yn y nefoedd. Sancteiriau'r enw, deled dy ddeyrnas, gwneled ewyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein troseddau, fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A ffaid i braw, ond gwared ni rhag y drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Diolch i chi. A dwi'n gwerthfawrogi eich bod chi'n bora'n rhoi testun gweddi i ni feddwl amdanyn nhw. Oherwydd, da chi'n bod, mae gweinidog ac arweinydd yn gallu mynd yn unig ar ei drywydd ei hun. A mae pobl yn dweud, wel, di hwn ddim yn berthnasol. Ond o leia trwy chi gyfrannu bod o'n fwy personol. Be am i ni ganu emyn hefo'n gilydd? Wedi canu hon rhyw sefnos, gyda'r wythnos yn ôl. Felly dwi'n cymryd bod chi'n dal i chofio. Gan mae lle dyn ni'n annog yn hynny i godi ac i weithredu ar y hyn dyn ni'n glywed yn y gyfres negesau i roed yn hynny i wasanaethu Iesu Grist.
Diolch i annog yn gilydd i addoli. Diolch yn fawr i chi. Rwan, yr ail ran yn fyr o'n sylwada fi. Yn syml, gair Duw i ni hefyd ydy y Beibl. Mae Duw wedi rhoi y Beibl yn rhodd i ni mwyn diogelu'r newyddion da am Iesu. Fel bod ni'n gwybod beth ydy y sylfeini, fel bod ni'n derbyn arweiniad. Mae yna 2000 o flynyddoedd wedi mynd ers y digwyddiadau yma. Ac felly mae'r newyddion da wedi rhoi ar gof a chadw mwyn yn dysgu a'n hysbrydoli ni fel Cristnogion ym mhob oes. A da ni fel Cymru Cymraeg yn ymwybodol iawn o werth y Beibl, gair Duw ar ffurf ysgrifenedig, oherwydd mae o'n dweud am y gair byw yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae o hefyd wedi cael dylanwad mor fawr ar yn cenedl bach ni. Oherwydd yn bod ni wedi cael y cyfieithiad mor gynnar yn hanes ieithoedd Ewrop, sgil effaith hynny ydy bod o wedi cryfhau'r iaith Gymraeg. Prif reswm bod nhw wedi cyfieithu'r Beibl yn oes Victoria oedd bod pobl uniaith Cymru yn clywed y newyddion da am Iesu Grist. Ond mae yna sgil effeithiau daionus i'r hyn mae Duw yn ei wneud. Fel iaith leiafrifol, un o'r ieithoedd cyntaf i gael y Beibl yn y Gymraeg oedd cenedl y Cymru. Oherwydd bod Duw wedi gosod pobl arbennig mewn sefyllfaoedd oedd yn gallu dylanwadu ar y frenhiniaeth i gael cyfieithiad, oedden nhw wedi cyhoeddi ers talwm na'r iaith Saesneg oedd yr iaith swyddogol yng ngwledydd Prydain. A honno'n unig oedd i gael i'w defnyddio mewn unrhyw sefydliadau swyddogol gan gynnwys yr eglwys. Ond mae Gymru Cymraeg mewn sefyllfaoedd oedd yn gallu cael clust yr awdurdodau yn Llundain. A mae yna peidiwch a dweud, bod Elisabeth y cyntaf brenhines Lloegr yn siarad Cymraeg. Oherwydd bod ei nani hi yn Gymraes o Groesoswallt, Blons oedd enw'r nani, oedd yn Gymraes Gymraeg. Ac oedd Elisabeth o dras Cymraeg, a mae yna bosibilrwydd i bod hi hun yn siarad Cymraeg. Ac yna fo yna bobl yn yn hanes ni fel Griffith Jones wedi dweud, dydy pobl Cymru ddim yn cael addysg, dydyn nhw ddim yn gallu darllen, a does na'm pwynt cael Beibl yn yn heglwysi ni os nad ydy pobl gyffredin yn gallu darllen gair Duw. A dyma Griffith Jones yn cychwyn yr ysgolion teithiol yma, oedd yn mynd o gwmpas Griffith Jones Llanddowror ynde. A am gyfnod, di o ddim yn wir erbyn hyn yn ôl yn ystadegau, pobl Cymru oedd y bobl gyffredin mwyaf llythrennog yn Ewrop oherwydd Griffith Jones. Ac oedd o'n dysgu pobl i ddarllen pam mwyn iddyn nhw ddarllen y Beibl gair Duw. Dyna oedd y nod, dyna oedd y pwrpas. A thrwy hynny mi oedd gair Duw mewn ffurf ysgrifenedig wedi dylanwadu ar yn cyn-neinia a'n cyn-deidia ni, oherwydd bod ganddyn nhw air Duw yn ei hiaith ei hunan. Mae Timotheus yn dweud yn ei ail lythyr, mae Paul yn ei ail lythyr at Timotheus, Duw sydd wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaidd hynny i gyd, ac maen nhw'n dysgu beth sy'n wir i ni, yn cywiro syniadau anghywir, yn dangos beth da ni'n ei wneud o'i le, a'n dysgu ni i fyw yn iawn. Felly mae'r ysgrythyr, oedd o'n sôn am yr Hen Testament, a da ni yn cynnwys y Testament Newydd yn hyn, oherwydd fod dylanwad yr ysbryd glân ar y geiriau wrth i ni y darllen yn helpu ni i'w deall
a'i gwneud nhw'n berthnasol i'n sefyllfa ni ym mhob oes ac yn 2026. Mae gair Duw yn fyw a grymus. Felly mae'n bwysig yn bod ni yn defnyddio gair Duw a'r Beibl. A dwi am awgrymu 4 peth y gallwn ni wneud efo'r Beibl. A maen nhw'n syml. Ond ych annog chi ddarllen y Beibl ydw i. Yn gyson ac yn aml, chi'n codi'r Beibl, chi'n edrych ar adnodau. Peth cyntaf di darllen yna. Darllenwch y Beibl. Trowch chi'n gyfrol o brofiad yn eich bywyd chi ac yn eich cartref chi. Pobl anghofus yda ni, person anghofus ydw i, a dwi'n gofod atgoffa'n hun trwy'r adag o bob math o bethau. Ac wrth mi fynd yn hun, dwi'n gofod sgwennu rhestr o bethau mwyn cofio neu dwi'n anghofio. Ac felly yda ni hefo gair Duw a gwirioneddau Duw. Darllenwch, atgoffach eich hun. Mae pobl yn dweud, dwi wedi clywed stori Arch Noa o blaen. Mi eisiau mi glywed ti beth eto. Dwi wedi darllen. Da chi fawr, nid Stephen King ydy y Beibl. Rhyw lyfr da chi ddarllen yn stori dda gyn Stephen King ynddo. Am Assassination Kennedy, llyfr da. Ydy enw i lyfr o. 11/22/63 ydy llyfr Stephen King de. Da chi darllen o unwaith a da chi roed ar y silff a da chi anaml da chi darllen llyfr 2 waith. Ond mae'r Beibl yn wahanol. Mae'n atgoffa ni o gariad Duw. Mae'n dweutha ni sut i fyw yn bywydau yn ddaionnus ac yn garedig ac yn ffyddiog a hefo gobaith. Mae'n esbonio i ni pwy ydy Iesu Grist. Darllenwch y Beibl. Dyma'r Griffith Jones yn dweud wrth pobl Llanddowror. Darllenwch o a mi fydd Duw yn siarad hefo chi. Os da chi ddim yn darllen o, fydd Duw yn siarad mor aml efo chi. Oherwydd mae'n siarad mewn ffordd arbennig drwy y Beibl. Sgen i amser i ddweud y stori pregethwr bach efo chi? Stori pregethwr, wel ia. Dyma stori pregethwr i chi. Darllen y dysgedydd 1842. Ac ar ddiwedd y dysgedydd, mi'n astraeon bach yn difyr am bob math o bethau. Ac oedd yn sôn am 2 ddiacon yn ymweld â, ddydwn ni, Mrs Jones o Cwm Sgwt. A dyma nhw'n mynd, ac oedd y Beibl ar y bwrdd yn y palwr ffrynt. A dyma'r diaconiaid yn dweud, wel, Mrs Jones, dyma chi Feibl hardd teuluol hefo print mawr. Pa mor aml da chi yn darllen y Beibl? Fyddai'n troi at yr ysgrythu'r gair Duw. Wel, bob yn eildydd o leia unwaith yr wythnos. A dyma un o'r diaconiaid yn dechrau bodio tudalena y Beibl ac yn edrych trwyddo fo. A dyma fo'n cyrraedd Salm 23. A be oedd yna? O'n par o spectols. A dyma Mrs Jones dweud, bobl bach, fanna ma nhw, dwi wedi colli nhw ers 6 mis. Gair i gall yn yr hen dysgedydd ynddo. Da ni gallu rhoi'r argraff sydd ddim yn wir weithiau. Wedyn yr ail beth ydy myfyriwch ar eiriau'r Beibl. Cymrwch adnod ac ystyriwch fel be mae Duw yn dweud wrtha fi drwy'r adnod yma heddiw yma. Ydy o'n yn annog i, ydy o'n yn ysgu fi, ydy o'n yn disgyblu fi, ydy'n esbonio rhywbeth i mi, oherwydd mae gair Duw fel cleddyf 2 finiog. Mae o'n triddio mewn i ni, i'n calonnau ni, ac yn esbonio cariad bendigedig Duw yn Iesu Grist. Dwi wedi rhoi yr adnod os adnod gyda i? Na, dwi wedi rhoi ti. Nid i fi nôl i'r sleid hwnna. Trydydd peth ydy dysgwch adnod. Wan ta, oedd yr hen bobl wedi deall hyn. Allu'n ffain, allu dros ben llestri yng Nghymru yn y gorffennol, ynglyn â dysgu penodau a llyfrau o'r Beibl. Ac yn yr ysgol Sul, dydwch canrif yn ôl, mi oedd yna faint o adnodau ddysgwyd
yn cael ei nodi yn cofnodion yr ysgol Sul. Mae hwn wedi dysgu salm 119 ar ei gof. Ac oedden nhw'n gwneud hyn, y salm hiraf dros 100 o adnodau yn salm. Mi oedd plant, da chi'n cofio, yn dysgu adnodau. Da ni wedi dysgu adnodau pan oedden ni'n ysgol Sul gartre. A allwn ni ofyn i bob un ohonoch chi ddyfynnu 2 adnod a mwy. A fysa chi bore yma yn gallu gwneud hynny yn rhwydd. Pam? Oherwydd fod pobl wedi dysgu gair Duw ar ei cof. Felly gai annog chi, dysgwch adnod. Os da chi ddysgu Salm 23 yn eich plentyndod, ewch drosti hi yn eich cof. Yr arglwydd yw fy Migael. Heb y Beibl, cofiwch y geiriau. A beth da ni'n ffeindio ydy bod y geiriau hyn yn anogaeth i ni mewn sefyllfaoedd, yn helpu ni mewn argyfwng, yn rhoi gobaith i ni pan da ni'n teimlo mae bywyd yn dywyll heddiw yma. Meddyliwch sa ni'n dysgu adnod fel oeddan ni blant yn Pendre, bob bore dydd Sul, oeddan ni'n deud adnod yn y set fawr. 1 adnod yr wythnos, a sa chi wedi dysgu 52 mewn blwyddyn. A sa nhw yna, sa chi'n gallu adrodd nhw. Dysgwch adnodau. Wrach na ni gael, na i roi her i chi. Pa gyfieithiad yw'r broblem rwan de? Ac os dwi'n dysgu adnodau hefo Beibl William Morgan o hyd, a dwi'n dal i gapylia o ddysgu darn. Dwi'n nghof i ddim cystal ag oedd o, ond dwi'n trio. Dim bob dydd, ond pylia dwi'n gael. Psalm 23, Beibl William Morgan, mis Medi. Ewch drosto fo, cofiwch o, a na ni mewn o idfa gyd adrodd hwnna. A'r peth ola, astudiwch y gair. Mae rhai rhanna'r Beibl yn eithriadol o dywyll ac anodd i'w deall a mynd trwyddyn nhw. A da ni'n osgoi nhw gan amlan dydan. Mae hwnna'r ddyrus i mi. Felly, da ni angen y cyfle i astudio y gair. Mae yna esboniadau ar gael. Yn y cwrgweddi, da ni'n mynd trwy ddarno y Beibl, bob nos Lun. Mae Petra yn archebu gair y dydd, sydd hefo myfyrdod byr, hanner tudalen A5, mwyn i chi studio darn o'r Beibl ar unrhyw adeg o'r dydd. Pam newch chi marchebu ar gyfer mis Medi nesa? I chi fynd a darllen, a mae'r trysorydd yn ista fama symud ifan Gwilym Dafydd. Ond mynwch air hefo Arfon, neu Rachel, neu fi, neu Ifan, os da chi isio rhywbeth pellach i arwain chi i astudio y gair. A dwi'n cloi rwan efo jyst un stori bach arall. Pan agorwyd Senedd Cymru neu'r Cynulliad, fe roddwyd copi o Beibl William Morgan yn rhodd i Senedd Cymru. Ac am flynyddoedd mi oedd y Beibl yn cael ei arddangos unai yn y cyntaf neu yn y peerhead. Yn y peerhead. Mwyn i'r gwleidyddion, beth bynnag oedd ei cefndir a'i plaid a'i ffydd neu dim ffydd nhw, sylweddoli bod dylanwad y Beibl yn fawr arna ni fel cenedl. Ac yn un o'r prif resymau pan bod ni'n dal i fodoli yn y bôn. A mi oedd yn cael ei arddangos. Ond erbyn hyn, mae'r Beibl wedi cael ei symud ac wedi cael ei roi mewn cwpwrdd llychlyd yn rwla yn y Cynulliad neu yn peerhead. A dydy pobl ddim eisiau cydnabod bellach dylanwad gair Duw ar ein cenedl ni. Ond mae yno, a mae ddylanwad o'n parhau oherwydd bore yma, yn yr Eglwys Newydd, mae yna griw bach wedi dod ati gilydd sydd yn galw ei hunan yn Ebenezer. I astudio'r gair ac i addoli y Duw bendigedig. Derbyniwch achubiaeth yn helmed a newyddion da Duw sef cleddyf yr ysbryd
yn arf yn eich llaw. Er mwyn i enw, amen. Diolch Alun. Beth o'n ei gymryd? Ceisiwr? A ti'n breges o. Faint o'n chi sydd o ffôn sy'n mynd o? Dwi'n lwy fyny. Se rhywun yma sy'n heb ffôn sy'n mynd o. Na, pawb efo. Ar y ffôn sy'n mynd o, sy'n ti'n cael app Beibl. Right? Ac ar app Beibl, mae'n e 3 cyfeisiad, wel, mae'n e wysi o cyfeisiadau Cymraeg yn ei gwir. Ond mae gennych chi Beibl William Morgan, Beibl Cymraeg Newydd, a Beibl.net. Tas ych chi'n mynd i Beibl William Morgan, mae y cwbl, y Beibl i gyd, yna i chi wrando arno fo. Mae wedi recordio. A ydych chi'n gallu gwrando ar unrhyw benod yn y Beibl yn cael ei darllen. Mae Testament Newydd y Beibl Cymraeg, Testament Newydd y Beibl Cymraeg Newydd arno fo, i gyd yn cael ei darllen. Ac mae nifer o lyfrau o Beibl.net yn cael ei darllen yn bennaf am bobl ifanc. Felly, chymod, hyd yn oed os ydych chi'n gweld chi llestri neu beth bynnag ydych chi'n ei, chi'n wrando arno fo hefyd, felly dwi'n gwybod, wel, studio a myfyrion cynnwys wrando hefyd. Ond chwiliwch am app Beibl, app gen Gymdeithas Beibl wedi, ar eich ffôn sy'n mynd o. Dwi erioed wedi cael ei hon o blaen, can newydd Sion Aled, ie? Byddwn byddin cariad nwyr lyfrau gwas. Felly ddechrau ni wsos diwetha? Reit.
Diolch i ti Arfon, a diolch i Siôn Aled am sgwennu'r emyn yna ar yn cyfer ni. Diolch i chi am eich cwmni, a diolch am eich hannu. Mae yna banad a disgled, mae'r ddau yna bore yma, i chi gael llymad, gnewch siŵr bod chi'n yfed digon, a gawn ni rannu'r gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chwi